Tikulandireni ku program inanso ya Malawi on the Rise. Tili kuno ndi ku Mbando Village, mudzi mwa Mbando, mfumu yayikulu Mposa, mboma la Machinga. Kuno kuli bungwe lija la Sustainable Futures in Africa limene labwera kuno kufuna kucheza ndi anthu, kufuna kudziwa kuti kodi iwowa akukumana ndi mavuto otani, maka tikakamba nkhani ya kuchulukana kwa anthu, chiwerengero cha anthu, komanso nkhani yokhudza zachilengedwe, kuti zikukhuzidwa bwanji ndi mavuto anji amene akubwera komanso kukhudza umoyo wawo. Ndi mpulogalamu imeneyi tikhale tikumva zambiri ntchito imene akugwira Sustainable Futures in Africa, komanso kuti afuna athandize bwanji anthu kuno kwa Mbando Village, mudzi mwa mfumu yayikulu Mposa. Ine dzina langa ndine Raymond Siyaya Junior. Ndikulandireni program imene ya Malawi on the Rise. Zikomo kwambiri. Mwina poyambirira, dzina lija komanso udindo wanu. Ine dzina langa ndi Stuart Paul, ndikugwira ntchito ngati research administrator ku network imene tikuitchula kuti Sustainable Futures in Africa. Ili ndi gulu la anthu omwe akupanga kafukufuku komanso mabungwe osiyanasiyana m'mayiko osiyanasiyana momwe mu Africa. So ntchito imene tikugwira kuno ku Malawi, ku Botswana, ku Uganda, komanso ku Nigeria, komanso ku UK. And ku Malawi kunoko, network imene iyi headquarters yake ili ku Bunda College, imene panopa ndi Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources. Nde lero tabwera kunoko kwa Mbando kuti ticheze ndi anthu adera la kunoko kumbali ya zinthu zokhudzana ndi chiwerengero cha anthu dera lino, komanso kuti no anthu akudera lino akukhuza bwanji zachilengedwe pa miyoyo yawo ya siku ndi siku, komanso zimene zikukhudzana bwanji ndi umoyo wawo. Pa Chizungu timachita kuti population health and environment, PHE. Nde mwachidule tifuna kuti ticheze ndi anthu, timve kuti iwo akuona kuti kunoko ndi mavuto anji amene akubwera chifukwa cha kuchulukana kwa anthu, komanso zimene zikukhuza bwanji umoyo wawo, komanso kumapeto kwake zikukhuza bwanji zachilengedwe kunoko, yeah. Ndiye mwina ena nkufunsa, nchifukwa chani munaganiza kuti mubwere kuno kwa Mbando? Malawi ndi wamkulu, koma munasankha kunoko chifukwa chani? So mu network yathu yomwe tikutchula kuti Sustainable Futures in Africa muli mamembala osiyanasiyana, muli mabungwe, komanso Bunda College monga tanenera muja. Ndiye limodzi mwa mabungwe amene ali membala wa network imeneyi timaitcha kuti Abundance. Ndi bungwe, pachizungu timati non profit organization, bungwe lochita zachifundo limene lakhala logwira ntchito zake kunoko kwa Mbando kuyambira chaka cha 2016. Ndiye mu zaka zomwe zapitazi takhala tikuchita zinthu zosiyanasiyana, monga kupereka chithandizo chosiyanasiyana kuthandizira kumbali ya umoyo. Tinaperekako bicycle ambulance kuti anthu azitha kutenga wodwala kunoka kupita nawo kuchipatala, komanso panopa tachita establish e-learning center kuti achinyamata azitha kupeza information yokhuza ndi maphunziro awo, komanso takhala tikuthandiza gulu la Mother Support Group kuti azitha kuthandiza anthu amene akuvutika ndi matenda ya HIV AIDS komanso matenda ena ndi ena. Ndipo pozindikira kuti bungwe limene la Abundance ndi membala wa gulu limene la Sustainable Futures in Africa, tinachiona ngati chapafupi kuti tibwere kunoko, chifukwa choti anthu tikugwira nawo kale ntchito ndipo amatilandira bwino, and takhala tikugwira ntchito limodzi kwa nthawi yayitaliko ndithu, kotero konko choncho sikukanakhala kovuta kuti tithe kucheza nawo kuti akukumana ndi mavuto otani, ngati tingathane nawo bwanji, kuti kenakano tithe kupeza njira zoti mwina tikhoza kusakira ndalama kunja kudzera m'maproposal, kuti kenaka tithe kuwathandiza anthu adera lino. Ndi Sustainable Futures in Africa ndi mawu achingerezi, ndi dzina la Chingerezi. Kwenikweni bungwe limeneli kuno ku Africa likufuna likwaniritse zotani? Mukufuna mukwaniritse zotani? Kwenikweni bungwe limeneli likufuna lithe kupeza njira zothanirana ndi mavuto amene ku Africa kuno tikumana nawo, kudzera mu njira zoti no eni ake akunokofe tikuona kuti zikhoza kutheka. Kawirikawiri timatha kumagwiritsa ntchito njira zomwe mwina zinakhazikitsidwa kuchokera maiko anzathu akunja akutali kuti tithe kuthana ndi mavuto amene tikumana nawo, koma apapa tikunena zoti no bwanji titasakasaka njira zamakono, komanso njirazo tizipeze kwathu konkuno, chifukwa choti ifeyo monga anthu amene tikumana ndi mavuto akunoko ndi amene tingathe kupeza njira zothanirana ndi mavutozo, kusiyana nkudalira anthu ena akutali kuti abwere kuti asolve mavuto amene tikumana nawo. Yeah. Ndiye chiyambeni kubwera kuno kwa Mbando, mukuona kuti anthu akuno akuzindikira chimene mukufuna kukwanitsa, ndipo ubale wanu ukuyenda motani? Ubale wathu ndi ubale wabwino kwambiri. Monga tanena kale, kawirikawiri tikabwera kuno kamatilandira bwino kwambiri, ndipo tikapempha kuti mwina kaya tikumane, tikambirane mavuto ena ndi ena amene akumana nawo and tione kuti tithana nawo bwanji, amabwera and timagwira nawo ntchito bwino kwambiri. Ndiye mwakambapo kuti mukuthandiza nkhani anthu odwala, zachipatala, komanso e-learning. Munaona kuti kunokodi anthu kwa Mbando nzomwe anthu akusowa? Kawirikawiri timati tikabwera kuno kuzacheza nawo, timafunsa kuti kodi ndi mavuto anji amene mukumana nawo, nanga mukuona kuti ngathane nawo bwanji? Nthawi zonse amatifotokozera mavuto amene akumana nawo, ndipo amapanga propose ma solutions, and sapempha kuti tipaseni ndalama kapena tipaseni zinthu, ayi. Amapempha kuti tifuna ma trainings amwina achinyamata kuti aone kuti angapange bwanji tackle zinthu zokhuzana ndi sexual reproductive health, kapena ma training a mother support group kuti angathandize bwanji anthu amene akudwala, kapena tipatseni mwina njinga kuti tizitha kupitira ku chipatala munthu akadwala. And timatha kupeza ndithu njira zoti no, ndalama ipezeke, tiathandizire anthu kuti athe kuthandizika munjira yotero. Yeah, Stuart Paul, tathokoza kwambiri. Tikuona kuti tsopano apa mungowafotokozera, mwina anthu aonere pang'ono pakufunikano kuti pa kuchitika zotani. Ndikuona ngati masewero choncho, anthu afuna azichita zotani? Pakanali panopa anthu anapemphedwa kuti akhale m'magulu, magulu makambirani mavuto amene akunoka akumana nawo okhuzana kuchulukana kwa anthu, okhuzana zimenenso zikukhuza umoyo wawo, komanso kuti mapeto ake zikukhuza bwanji zachilengedwe. Ndi apapa anthu akufuna kufotokoza kuti kodino ndi zinthu ziti zimene zikuwakhudza kunoko, ndi zimene zazipanga kuzera mmasewera. Ndilambule pakhomopa, ana awa ndi amene wangolira, chokudya palibe, nanga ndipanga bwanji ineyo? Nanenso ndatopa pano kuti ndikalere kwa kambonako, akundilesa, angotiuza kuti ayi, usalere. Ndiye ndipange bwanji ineyo? Ndiye ineyo panopa ayi, ndatopa. Anawa wina chake chimodzi, wina so wabadwa, ndilera bwanji anawa? Ayi. Chikunkana mwana chetetere mandere wandoto zikomo. Kodi mmandiyanga ine mwa serious chifukwa chani? Palibe. Ha? Palibe. Iweyo kubanda kuja takambirana zotani? Ndine? Eh? Palibe china chichonse mwanena, ana ndi awangolira. Oh, kuchana kumene mukuchokera kuti? Mtuzu mwano chipongwe kulipwira mpwibu babwangabwe usamuka uzipita. Ndakuwuza kuti kwakambona maliyerero osapita. Kuchoka ine panopo kupita kwanu nkufuna kuti tiberekane, ndiye ongoti pang'onong'ono wapita kwa Silvazio pang'onong'ono. Kuli akazi tu kumene kuja akakupotokola basopo, undisamalire. Inu ana osewa chaka chimodzi mwana mimba, chaka chimodzi mwana mimba, ndene ndisapite kukalera? Oh, kodi tsopano chomwe umandilolera ndi chani? Banja ndi ana osewa, ngati tikulephera kusamala, ndiyena so azibadwabe, ndeti tiwasamala ndi chani? Zovala kusowa, zokudya kusowa. Akazanga, kodi zovala zomwe mukunenazo kapena zokudyazo, mbuyo mumadya bwanji? Ayi, zakale kale kale lija ndi panopo so chimozimozi, kuvutika wembe, kuvutika December pana February, chimozimozi be pano. Ana wa chisamaliro chikusowa, kungokhala kuti ngati dziko lino wabwera zulu pano. Oho, ndiye ino mmaganiza kutani? Tilere. Oh, mulere ndine? Eh. Mamuna saleratu. Ayi, mamuna amalera. Ayi. Amalera mamuna. Baibulo ananena kuti muchulukane ngati chenga. Ii, kuchulukana ndi Baibulo ananena kuti muchulukane ngati ine ndikufuna paziko pano mayina onse azathe, angawane kaya ndani ana mayina onse ine ndikhale nawo ana. Ayi, ayi, chisamaliro chikusowa, ana achuluka mbiri, ana 10 osewa tisamala bwanji? Ndiyeso azibwera enaso, tisamala bwanji? Zokudya kusowa, zovala palibe, china chilichonse pakhomo pano kungokhala kuti ngati kazi chani kaya, ndiye ndizipitirizabe kubereka? Oh, kodi vuto mukuliona la ine? Eh, lilipo basi vuto, tikuvutika. Oho. Eh. Ndi akazanga, chomwe ndikuchiona panopo, tipite kumakala. Kumakala? Eh. Mitengo umwe kuja ilipo. Mitengo kuti sanalenga anthu, analenga ndi Mulungu. Koma kwalekera phiriko, tipite kuti kumeneko? Koma umaziwa kuti kumwe kuja boma likulesa kuti mitengo ichayi. Oh, ndiye lilesere paine, lilesere paine. Eh, lilesa kumene kuja mitengo yatha. Inuyo mufuyang'ane njira ina yopanga kuti anawa tisamale. Kuberekatu, kubereka, tizibereka pamwezi mwana ngati zili cho pamwezi mwana mwa tiberekane ngati chenga zikamatereteretere, zikamatereteretere, ati zikamatereteretere, ati zikamatereteretere. Chabwino, pali vuto ine imene taliona msewolomo, ehe. Ah, ndine Binwell Bizweki. Vuto limene ndaliona museweromu ndi kusavomereza kulera. Abambo, abambo sitifuna kutenga mbali pa nkhani ya kulera. Tikuwakakamiza azimayi kubereka pafupi pafupi chikhalire ni chodindo wathu osamalana tikulephera. Mwachitombera m'manja, okay. Ayi, omberani. Ndiye kuti limene ndi vuto di kuno. Okay, ndifunsenso mogawa, ndi vuto di kuno? Asamve, ndi vuto di azibambo akumakana kulera? Oh, makosana akuti mukumakana kulera, nzoona? Nzoona? Okay, ayi, vuto iloti. Okay, pali vuto ine imene taliona mselomo, embo yanga kena kuti bwera. Ndaonapo vuto lina limeneno olankhula ajamanena kuti tiyeni tikatani, tikagwese mitengo. Eya, sanalere, vuto loyamba, komanso kuti ukaononga chani kodi? Chilengedwe. Kodi vuto lononga chilengedwe kunoko ndiye kuti ndi vuto ndithu la serious, eh? Kwambiri. Ah, akumakadula mitengo kumene kundani? Azibambo, azimayi, onse? Mbuyanga. Ndine Lyson Chimenya, ondiziwa mangoti salakwa. Eya, ndino vuto lomwe ndaliona mkatikatimu ndiloti chifukwa cha kubereka pafupipafupi, anthu tikuchulukana. Two, ndaona vuto loti chifukwa cha kusowa kwa zochita anthu azibambo kapena azimayi pakhomo akumakaononga chilengedwe. Akuti musewero chimene aona moyowo nchoti chifukwa cha anthu choti anthu akusowa chochita akumakaononga chilengedwe, komanso tikuchulukana, mwana wa daily, mwezi uliwonse mwana akuti chabwino. Timveno gulu lomaliza tsalimoze. Eya, timve kuti kodiwo mavuto amene aona ndi chani, eti? Ndiyeno taoneratu sewero, masewero osiyanasiyana amene ationetsa magulu osiyanasiyana amene akuonetsa mavuto amene akubwera kamba kwakuti anthu achulukana, komanso umoyo wawo kusokonekera, komanso zachilengedwe zikusokonekera. Ndipo mpano pali amfumu a Senior Mbando amenenso nawo amaonera nawo sewero zimenezi. Ndiye ndifuna ndiafunse kuti zimene anthu ationetsa mmasewero amenewa kuti ndi zomwedi, ndi mavuto amene akumana nawo kuno? Ndi zimene tifuna noticheze ndi a Senior Ambando. Afumu, ndikulandireni program ya Malawi on the Rise. Zikomo kwambiri. Ndiyeno taona pa sewero zimene anthu ationetsa, kusonyeza mavuto osiyanasiyana anthu amene akumana nawo kuno chifukwa choti achulukana, zachilengedwe zikusokonezedwa bwanji, umoyo wawo kusokonezedwa bwanji. Ndizoona zimene taona apa ndi zomwe ndizikuchitika kuno? Zoona ndithu, anthu kuno akuvutika, chilengedwe chikupita, anthu sakuchulukana. Mukuona kwanu, tandiuzeni inuyono mavuto amene muwadziwadi amene akubwera chifukwa anthu achulukana kuno kwa Senior Mbando. Mavuto ndithu alipo chifukwa chakuti kunoko tikuberekana pafupi pafupi, tikuberekana pafupi pafupi kuno, chilengedwe chapita, chikuonongeka, kunyanjanso kwaphwera kunoko ndithu, mavuto amenewo aliko. Mukati chilengedwe chikuwonongeka, chikuchitika ndi chani kuno? Anthu akumapita kumakaotcha makala, kumakagwesa mitengo kuphiri, kumakaotcha makala. Zimene zakuchita chifukwa chani? Kuvutika, akusowa pogwira kuti apanga bwanji. Kusowa ndalama. Kusowa makobiri. Ndi akumadula mitengo kumapanga makala. Kumapanga makala ntchito kumaotcha. Zimenezi zikukhudza bwanji umoyo wa anthu kunoko? Izi zikukhuza malingana ndi mmene chilengedwe, malingana ndi mmene anthu amene akukhalira kunoko, pokhapo kuberekana, kuti mmene anthu amene akuberekana pafupi pafupi, ndi zimene zonse zikuchitira kuti mpaka anthu azipita chikaotcha makala ukoko, chifukwa akusowa pogwira kuti apanga bwanji. Tinaona madzi, mvula inabwera ndi mphepo, madzi osokoneza, ononga kuno. Zinatikhudza kuno? Kwambiri, woti kunoko manyumba ena ndi ena anagwa, zimbuzi ndi kajekaje zinagwa, mipunga yonse imene inalimidwa inapita, chimanganso chinapita, kuti kunoko njala ili kodi. Koma anthu akuzindikira kuti zonsezo gwero lake ndi zoti ndi chilengedwe? Basi, tuchilengedwe, chifukwa mphiri muja mukakhala kuti muli mitengo, chilengedwe icho chimatetezedwa, ndipo madzi akamachoka kuphiri kuja mwabwera muno musi, samabwera mwamphamvu iya. Koma panopo nanga si mitengo aduladula, anthu kulibe china chilichonse, ndi madzi angobwera basi mwamphamvu muno kumaononga zinthu makuma mwanthu. Ndiye inu ngati amfumu asini wambando mmapangapo zotani? Apapa timene timapanga kuti timadandaula kuboma kuti ife kuno tibe china chilichonse chokuti mchitithandize, kumeneka mutithandize. Komano kuti anthu zimenezi asiye kuberekana, asiye kumapita kumakaononga mitengo, inuyo mmachitapo zotani? Zilipo zimene zikuchitika kuti zimenezi anthu asiye? Timalangiza ndipo timayitana muzi wanga wonse, chifukwa panopo ndimayang'anira mizi yambiri, ndili ndi mafumu 42, ndipo mafumu 42 onsewo ndimayitana kuwauza kuti, "Akuluakulu, tate tichepeseni kuberekana, taoneni kudya chilengedwe chikutani, chikutani, chikuonongeka." Koma sizimamveka iyayi. Ukayankhula choncho, ali akuti iwo wajafuna apange chani, ife tipo tizikadya kuti? Ndiye ndimalephera kupanga umundumu. Chifukwa chochulukana kwa anthu, umoyo wa anthu kudera kwanu kuno ukukhudzika bwa? Umoyo wa anthu kunoko suli bwinobwino ya, tikuvutika kwambiri, koma zonsezo kusamvera, chifukwa tikachiti anthu ake tazimvera, sibwezi zikuchitika zimenezi, koma kusamvera timene kupangisa kuti zinthu zionongeka kunoko. Ndipo tsiriza, taona a Abundance, bungwe linanso limene lili limodzi ndi a Sustainable Futures for Africa amene ali kunoko, abwera awa, abweretsa ambulance ya njinga. Taonanso akuti kuli e-learning kumene ayika makompyuta. Taona CBCC, zimene zomwe inudi kuno mukufuna zitamachitika. Kwambiri, zimene zimene tikufuna kuno, ndipo ndikuyamika kwambiri zimene achita Abundance kuno. Anabweretsa kuno mablankete, anthu anga analandira. Ena analibe mablankete, amafunda ziguduli, koma Abundance atabwera ndi mablankete, anthu aja analandira, akuyamika. Tiyamike kwambiri Abundance, anatibwesa basco, chikuku icho choti matenda akafika azithamanga nawo kuchipatala. Pamenepo tikuyamika kwambiri. Komanso tipemphe kwa Abundance kuti kuchova njinga, kumapezeka matenda ena achiona kuti amakhala serious, ndi kuchova kwa njinga mwina mwacho munthu akhoza kufera pa njira. Tipemphe kuti mwina kapena atatipezera njinga ya moto ya second, maspares akamavuta tizipanga tokha, kuti tiziti matenda aja akabwera azinyamuka pa njinga ya moto jansangasanga kufika kuchipatala. Amfumu asiniyo ambando, tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo. Ndiye pano bwanji titachezanso ndi mmodzi mwa amene amakhala konkuno kwa Mbando kuti atifotokozere bwino lomwe kuti mavuto amene timaonera msewero muja, mavuto amene amfumu akambaja, kuti nawonso akhoza kukamba bwanji. Ndiye ndikhale ndikucheza ndi a Beston Mchilima. Iwowa ndi aphunzitsi apa Chilimba Primary School, ndi amene atifotokozere za mavuto amenenso tawamva kudzera mu sewero lija. Anchilima, ndikulandireni mpulogalamu ya Malawi on the Rise. Ndinu taona sewero apa, akutionetsa mavuto osiyanasiyana amene akubwera ifoti anthu achulukana chifukwa chakuti chilengedwe chikuonongeka, umoyo wa anthu ukuonongeka. Inu mwagwirizana nazo mavuto amene ationetsa apa kudzera masewero amene taonachi? Ndipo ndagwirizana kwathunthu kwambiri. So zimene zikuchitika ndithu, mavuto amene alipo. Mwa inu nokha, mutati mwamba kuwayala mavuto amene ali kuno kwa Mbando, ndi mavuto otani amene akubwera ifoti anthu achulukana? Ni mavuto ochuluka. Panopo tingotchulapo mwina ochepa okha. Mavuto loti tili ndi phiri la Chikala Hills, lili kuntundako uko, likutha chifukwa cha makala. Anthu akuotcha makala chifukwa chochulukana. Amuna amenewo? Amuna ndi akazi omwe, sakusankha. Oho. Wina aliyense. Akazinso akumakapanga makala? Akumakapanga makala. Oo. Inu mukhoza kukhumudwa mutati mupiteko. Azimayi? Azimayi akumamanga munchuno, kugwesa mizipika ndithu. Phiri likutha chifukwa chochulukana, taona musero mucha. Tikapita kumusi ku nyanja, yauma. Yauma nyanja yanji imene? Yemene ndi nyanja yachilwa. Panopa yauma kunoko? Akati panopa uzonene kuti chifukwa cha mvula inabwera ya 4 days ichi, inakhala ngati pang'ono, koma panopa nyanjayo kulibe chilipo. Nsomba ikungopezeka ndanje ulenje okha milambo, chifukwa imalemba moyo, koma nsomba chambo pano mati kumachuka ni nyanja ni nsomba za mwenga umodzi, matemba ukuda pansana apa, chanchani amene panopa kulibe, sungapeze kwathu kuno kwa Mbando. Kusonyeza kuti madyedwe anthu, mavitamini amene amabwera kuzoera mu msomba akusowa. Akusowa. Zikukhuza bwanji umoyo wa anthu? Zikukhuza umoyo wa anthu chifukwa kuti anthu ake umakhala onyentchera, chifukwa madziwa kuti musomba muli zokudya zopatsa thanzi, maproteins ndi oterowo. Komano umoyo wa anthu umakhala kuti osakhala bwino kwenikweni, wadwadwa pafupipafupi chifukwa cha usowa zakudya za mthupi ya. Vuto lina limene likubwera chifukwa chochulukana? Chifukwa chochulukana, makalasi ana umakhala ochuluka, chisamaliro chimakhala chovuta, kuti kumachito kangana anatipasa mwayi amene zimenezi kumatipasa phala ku sukulu kwathu kumoka ku primary school, kumakhala kangani ana ndithu una kuwatchana ana, chifukwa kunyumba kuyangochoka osadya china chilichonse, adaya ndikadya ku sukulu. Adakhati akudya ku sukulu kozi chakudya chilipo kunyumbako, ana akhaso okwanira bwinobwino kumasamalira. Vuto limene kana kulibeko. Maphunziro kusonyeza kuti akusokonekeranso. Maphunziro akusokonekera, muti mutati mubwere muzaoneka zimwe chili kusowa poponda. Ana adzadza. Standard, mwachitsanzo kasi ya ifeyo pano mu standard 1 muli ana 358, mbuzisowa poponda. Mabhulokoso ndi anamangidwa awonso, ana akuchulukana, tikasiya kuti enawo. Ndini mavuto na kuti ndi amene akubweretsa kuti chiwerengero cha anthu akamachulukana, chiwerengero chomavuta motero ndithu pano. Ndiye mukuona kuti kukonza kwake ndikotani? Pachitike zotani? Kukonza pali zinthu zingapo ndikuziona. Pafunika misonkhano pafupipafupi, monga inuyo a media mukubwerapo pano, kumati kumawuza anthu za kumakakha magulu atakapangira muja, okhaso azipeza ma solution okha, azipeza mayankho okha kuti yankho limene lili vuto limene tipeza yankho la mtundu wanji, nchonga choti azipezere yankho okha, chifukwa mutati tipite kuchilengedwe kucha, maphiri latha uyokoso, nyanja yatanga kuti yauma. Nditi tabwera ndi mutamabwera ndi pafupipafupi maza kambirana nawo mavuto ngati mayankho azipezeka okha, pozera mitengo komanso kuchulukanako kulera kuti mukhoza muona musero muja kuti azibambo makana kuti kulera. Ndino takha kuti azibambo akukhala kuti kulerako akuoneka nawo gawo mbali zonse zikumagwirizana, ndi chiwerengero chikhoza kukhala chocheperako ya. Abeston Mchilima, tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri, bwana wanga, zikomo kwambiri. Muzibwerabwera ndithu ndithu. Nde tamvatu kuchokera kwa Sustainable Futures in Africa zimene akufuna kuchita kuno kwa Mbando, mfumu yayikulu Mbando, a senior Ambando, komanso kumene kuli TA Mposa kuno kumachinga, amene atifotokozerera zimene akuchita kunoko, zimene akufuna kuti achite kuti anthu athe kupewa mavuto amene amabwera chifukwa kuti anthu akuchulukana, zimene zikubweretsa mavuto osiyanasiyana kuchilengedwe komanso pa miyoyo yawo. Kufikiranso tsiku lina pamene tidzabwerenso ndi programu ina ya Malawi on the Rise, ine dzina langa ndine Raymond Siaya Junior.